Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor, añí Arman. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Kaiser Arkani. Aijja 15 tarík Jun 2017, bicibbar. Aijjar hóbor óilde, Junor 14 tarík 2017t Moundo 3 mail UNHCR, United Nation High Commissioner for Refugee ofisor muúntun Sakma Dai Mokloco milla 500 foijjonto asé de Daiye hórtal goijjé. Hórtal gorónor moksód óiye de Bangladecór Rangamettir Lonkadur zagar mazé 2 tarík Jun 2017t kessú Sakmar gór fúijje, duan fúijje, yíanolla bisar saiyé de Bangladecót asé de Sakma íinoré Bangladecór gormentor torfóttu INGO, NGO miliyóre taráre sólibolla edde modot goríbolla hórtal goijjé bóli U Sing Lap Yuye riport zanaiyé. Yían ekkán moukar mazé faida tuli zana, Sakma hoóde íin Buddhist dormor manoiya de Moge asánor sáñte tarár fathor uzu gola felaibólla bóli Arkanot asé de Mogor 16wa Daiye hóbor zanai cúarit zanai raikké. Ar dháhottu endilla Bangladecót, Bangladecór gormen edde UN, INGO ókkol miliyóre modot fafán tará plan gorí der. Endilla Mog ókkole koumi fozzat aró óiye fán sail gúrar bóliyóre Arkan Times Rohingyar hóbororé hóbor zanaiyé. Mongdor uttore Tomru Lawir gormen dattahana Cedacca Mari thanar zimidari gorédde nas Dos Sense Ming Onge dabai goittó giyé de Rohingya ókkolore maradara gorér, suar marer, galali gorér, kakuese dibor kitaforé façi der. Muesarang dibecót 10,000 dóre thiañ lor Tomrur bansaitor Oucóuremu Sere U Mouming Kimmu Ongor boude yíanor pawar daháiyoré Rohingya ókkolore zulum gorér, aró zibáttun dattahanar mazé Rohingya koum ókkolore dabai goittó mon nohór bóliyóre hoiyé. Junot kakuese maijjé de ére 5 mac hamil ola Zokorir bou Hamida 25 bosór zadde, 3 mac hamil ola Fatema bafor nam Bodiur Rahman 19 bosór zare honó hotá sára nas Sense Minge guzori guzori Rohingya koumoré beruddó galali ókkol gorér, aró tarár kitaforé façi diyé de yían suk deká gobá ukkúaye deikké de yíanoré hóbor zanaiyé, ziyánoré RB News ottúyo leikké. Mongdor uttore checkpoint ókkolot mazé Rohingya ókkolottún thiañ gunari luwat asé, en Romzan mac hále bazar goríbolla, dabai goríbolla, hálote mojburi ói baade lorasora gorédde Rohingya ókkolor lorasora aró bon óibolla bóli Bormar BJP gormene bola zuri thiañ gunari lor. Junor 12 tarík 2017t Bori Bazar aiyédde Cáh Bazaror Hilux garir zere Rohingya passenger 30 zon foijjonto asé, ítarattún Bori Bazaror checkpoint BGBr gormene ekzonor fisé 500 thiañr dóre gunari loiyé. Endilla Mondu zade eriyó Thana Cókor geitor checkpointor mazé bas gari ókkol tiyagaraiyóre fottí ekzon Rohingyattu 1000 thiañr dóre gunari lode yíanoré passenger óilde Rohingya uggúaye hóbor zanaiyé. Uggúa Rohingya bái mojburir sáñte ekkán cúarit zanaitó sár, Rohingya baf báiyain Bangladecót asé de íinor hañsé. Íbar cúarit hotá óilde. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Iliyas Ansari. Bangladecór Kutufalong hoóde yíanor mazé añára Rohingya zati 9 October óite, 9 Octoberor fore óite rifuzi ókkol Kutufalongor mazé asé. Yíanor mazé uggúa añárar bái Aiyub Ansari, e manúiccúaye bout bosór yíanor mazé asé, mazi accíl, bout hókumotor torfóttu ziín niki añára Rohingya zatilla hána faní, soil fati ziín de híin e báiye báiye mazi accíl hísabe borat gorí dito. Óito fare e báiye ottín borat gorí diyar mazé honó gollot óiye, ya kiyóre bec diyé, ya kiyóre hom diyé, ya e waijá yíanot óit fare. Tóile e báiye uáre ehón goto 13 taríkor din ratiya añctúa manúic aiyóre, muk finíyore, báiye uáre góror mazé aái, súri deháiyore, bicí maiddór gorí, báiye uáre hoçé loigiyé goi, hon zagat loigiyé, hoçé loigiyé hoói nofarir. Añárar Ruáingga zatire aros gorá zar, e báiye uáre beggíne modot goríba bóli, ze ziyán dekó, ze ziyán fo, híyan mazé uggúa nombor diya zar, nombor mazé kontek gorí, kontek goríba bóli acá gorá zar. Nombor gán óilde 9655422634, 9655422634 asé. 13 tarík Jun 2017t Ruáingga ókkolóre ducmoni gorát asé dé website ókkolór bútottun uggúa website Irrawaddy ye ISIS e Ruáingga ókkol loiyóre taalluhat goríbolla sár, Ruáingga ókkolóre training dibolla buliyóre plan gorér hoói hóbor likóiya Só Ren Naing e zútha hóbor likké. Zere Ruáingga ókkol bidecót asé dé Malaysia, Indonesia, Bangladec, endilla bidecót foóñiccé dé Ruáingga ókkol, Ruáingga ín Bormár bútore becá-becí zulúm gorédde yíanor guccá loi Bormár gormenore bodola loibolla buliyóre becá-becí guccár sáñte ISIS loi taalluhat gorér hoói IPAC nam di Sidney John e hoiyé buli hoói zútha elzam lagaiyóre hóbor likké dé yíanore Malaysiar Ruáinggar murubbi ókkolór torfóttun zútha elzam nolagaibólla juab de félaiyé. Mongdor uttore Tomru de Boli Bazaror garir rastat foijjé dé Cuembou Sing U farattú Bormár BGP gormene minji tulatulir tákoiya Ahmadullah 29 bosóijja só tin zon Ruáinggare obiccaci matanga hoóiyoré dóijje dé yían State Councillor ofisottún hóbor likké. Endilla Bormár BGP gormene nahókot Ruáingga ókkolór becá-becí dóriyoré fúra féledde yíanolla górot farat Ruáingga baf-báiyain ókkol tái nofaredde yían ocántir sáñte hóbor zanaiyé. Bidecór hóbor. Goto hailla Junor 14 tarík raitor 1 bazi 16 minitor mazé Londonor Lancaster cóoror fossím dhákor Lettima rastar dháke asé dé Grenfell Tower hoddé 24 tala kuthá yíanor mazé ooin dóijje. Hé ottór mazé kuthá yíanor bútore 600 fóijjonto manúic accíl, kessú gúmot accíl, kessú setonot accíl. Héçe bútottu 50 zonor uore manúic gáil óiye, só zon moijjé buli hoiyóre Londonor hókumotor maincé hóbor hoiyé. Ar ooin ín nifáibolla buli 40cán fóijjonto ooin nifáde garí ana foijjé. Yárbaade 200 fóijjonto ooinor fulic aáiyoré ooin ín nifá foijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Yárbaade kuthá yían ooin nifái félai fariyóre fura añára boniyoré tíai táikke, kuthá yían báñgi fori zaibar acá asé buli hoiyóre yó ooin nifáde fulic ókkolé hoiyé. Singapuror mazé Bormáttu zai zaiyoré maincór góre góre ham goríyoré hádde Bormár maiyafuain 30,000 fóijjonto asé buli hoiyóre zana giyé. Héçe bútottu uggúa Zima U hóde uggúa maiyafua, zibá Rakhine Frene Mrour buli hoiyóre fasfuthor mazé leká asé dé yían Singapurot asé dé Bormár embasir torfóttu zana giyé. É maiyafua íba Singapuror CBD Rekwa Kuendu hoódde kuthá yíanor uottú goto Junor 12 taríkor mazé zam mariyóre nizor zan nize di félaiyé. Íbaye zan dibar agottú boinor eçé ekkán siñçí leikké, siñçí yíanor mazé leikké dé, "Ó boin, añáre ki modot gor, aññí bicí duk hocthot así. Añáre cúndor gorí hána noder, biínna nasta dede, 9 baze, táite 10:30 baze, táite 11 baze, 11:30 baze, duúñijjar bát dede, 2:30 baze, táite 3 baze, táite 4:30 baze bát nodiyóre hoóde, duwá kek de, ek goloc faní de, iín háiyoré tái zagói, eéno hoó, raitta bát dede, 10 baze, 11:30 baze, éndilla éndilla goríyoré añáre zalafura gorér, aññí iín cói nofarír, añáre ekkána gorí modot gor", eén hoóiyoré bóinor hañsé siñçí leikké. É siñçí yíanor mazé íbaye ze ejensir fokké ham goré, é ejensir nombóró diyé. É góthona yíanor baabute ehón híbar egana gucthír loi taalluk goríbolla kucíc gorér buli hoiyóre Helping Hands hoódde ham goróiya ókkolóre modot goréde dhaáir uggúa zimmadar Tim Wing-e riputhar ókkolóre hóbor hoiyé. Ar héndilla yar age yó duzon foijjonto maiyafuain kuthár uottú zam mariyóre zan dito saáil de héndilla yó asé. É maiyafua hé dunuwar keñilor háñddi báñgi gíl goi, uggúare Bormár mazé foóñsai diya foijjé, ar uggúare rakí faijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Kintu maiyafua hé dunuwa noó more, ehón zibá Zima U buli hoó, íba zam maribar fúañti fúañti mori giyói buli hoiyóre Tim Wing-e riputhar ókkolóre hóbor zanaiyé. 14 tarík Jun 2017t Iralenor ilekcónor rezol bair goijjé. Iralenor ilekcónor rezol bair goijjé dé re Fine Gael party leadership torfóttun hom umorot mazé leadership faiyé dé zennó Prime Minister boinné Leo Varadkar-e bút bicí faiyé dé yíanor rezol bair gorí diyé. Leo Varadkar hoódde íbar maa de asé Iralenor óiyoré baf de asé Indiyar. Liu Batkor foila din ham fai moddor decót asé dé furan polotik céinz ókkolore, polotikor babote zedún mamela asé, édunore nize baze kucíc gorí gorí dibo dé endilla noiya uçí aiyé dé new generation, noiya nosol ókkolólla yó bála tallukat ola relationship táke fán ham, polotik ham ókkolore gorí zaibo dé yían hóborot likké. Aziyar hóbor eddúr, sármettún aró noiya noiya hóbor ókkol saitó mone hoilé añárar Arkan Times Rohingya Daily News or YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.